Sekmai nongthon banamadi sekmai lai patlomda amukasu hana bom amadi nongmai kapsenduna landarkhre ngarang nongmai jing numit amadi ngasi lonaba ahingda kuki militant singna luang sanggol amadi faren lomdagi sekmai nongthon banamadi sekmai lai patlomda amukasu hana bom amadi nongmai kapsenduna landarkhre Security Force ki Meitei dagi khut handuna Meitei ani gi marakta no mai kapna khre haidi thaudoga segi matang da pau chesna phangba pau gi matung ina ngarang numidang pung 8 makhai khara helakpa adwaida kuki militant singna fairen amadi luang sangolom dagi sekmai nongthom banamadi sekmai lai patrom da bom amadi no mai kapsilakhi Madugi matung tarakpada nongmai round kya kapsinduna akanba moong da landarakhi maduda sekmai laipat amadi nongthomban duty taduna leiba state force nasu khut handuna nongmai round kya kapkhi Meitei ani gi nongmai kapna ba adu matat leplaga nongalamdai pung ani khara helakpa adai fawba kapna khi haidi adumakpu nongmai kapna khi ba da nakal animakta asok apanamadi misi mina yawbagi pawdi leite haidi Kukina hijack tawna ba hotna ruba gari kalhaure Laimakong military hospital da pot jai thin bachat ruba Meitei gi gari ama kukisingna army gi mamang makta da overpower tawduna hijack tawna ba hotnarak padagi Sikh regiment ki personnel singna gari edu kukising dagi mulhaure hairi thaudoga si ngasi ayuk pung 8 khare helakpa adwaida Laimakong ex serviceman colony check point manakta thokibani hairi thaudoga si gi matang da press na phangba paw gi matung ina kukisingna hijack tawna ba hotnaramba Mahindra Furo truck registration number MN05C 4065 asi kanto sabal dagi nongthomban brazamani allies inau chahi ga khaiga mathoi apopa laikhidraba en babu kauba Laimakong military hospital da contract work suba mioi amagini hairi ngasi ayuk pung 8 khara helakpa adwaida mahaki gari driver ADC kanta kauba amana gari edu da contract work ki potchai khara haplaga Laimakong army hospital tamna lakpada Laimakong ex serviceman colony da laiba Sikh regiment ki entry point ta gari adu entry taunaba gari dagi kumtharakpada kuki masa ani changlaklaga mahaki gari show adu mullaga chen khina bohna khi maduda mahakna lawbadagi manak nakpada lairamba Sikh regiment ki personnel sing chensilaktuna kuki masa ani adu phabaga loinana gari show adu amuk munbani haidi Thawdok adugi paw hek phangbaga Laimakong army gi Adam commandant masamak laktuna yengsilaba matungda gari adu amuk hana gari mapuda sinarakhibani hairi security force na yamlaba kusu khulai sing fagtkhre state asida security force na irang asina maram oiraga Hena kudong tiba thawdok sing thoktana ba nungtigi chathariba frisking and checking search operation singda tongan ba mafam dagi aine thingkraba lalhoulup ki mioi amadi kusu khulai sing fagat pangamkhre press na phangba pawda Kangpokpi district ki IT road ki mafam amadagi police na magazine ga konana 9mm carbine machine gun ama magazine ga konana 9mm pistol ama magazine ga konana .22 gi pistol ama amadi kapayariba nongmai maru taret ka fagat pangamkhi Amaromda Imphal West District ki MI Road tagi miyam dagi sell demand tawbada chenaba mioi ama nongmai ga konana fagat pangamkhre pharaba mioi adadagi nongmai maru 8 yawba magazine ga konana .32 gi pistol ama su phangki haidi loinana tha asigi haukiba taraga 8 da su security force na Kaksing amasung Chandel district ki lonabada laiba Palel bazar dagi Meter sani ga maudra rom chatlaga laiba island village tagi yamlaba khusu khulai sing fagat khi phagalaba khusu khulai sing adudi 5.56 mm gi insas rifle ama insas LMG ama magazine ga konana 303 rifle ama SBBL 12 bore gun ani binocular ama 12 bore gi ammunition bell amadi kapayariba nongmai maru Yankaiga mapani miyam laibaki khudong chaba lautuna khusu khulai sing aduga mari leinaba mioi sing adu mafam adudagi nanthokuna sen khibadagi police na faba ngamhautre thawdoga siga mari leinana case ama lokhatuna makha tana thijinba haukhre haidi